Je t'ai quitté hier en te laissant stupéfaite sans doute par mes révélations. Folie, volerie, amour irrésistible, quel bouleversement intérieur a égaré la conduite de Modou pour épouser Bintou. Pour vaincre ma rancœur, je pense à la destinée humaine. Chaque vie recèle une parcelle d'héroïsme, un héroïsme obscur, fait d'abdication, de renoncement et d'acquiescement, sous le fouet impitoyable de la fatalité. Je pense aux aveugles du monde entier qui se meuvent dans le noir. Je pense aux paralytiques du monde entier qui se traînent. Je pense aux lépreux du monde entier que leur mal ampute. Victimes d'un triste sort que vous n'avez pas choisi, que sont à côté de vos lamentations mes démêlés motivés cruellement, avec un mort qui n'a plus de mainmise sur ma destinée. Justicier, vous auriez pu, en liguant vos désespoirs, rendre tremblants ceux que la richesse enivre, ceux que le hasard favorise. Vous auriez pu, en une horde puissante de sa répugnance et de sa révolte, arracher le pain que votre faim convoite. Votre stoïcisme fait de vous non des violents, non des inquiétants, mais de véritables héros, inconnus de la grande histoire, qui ne dérangent jamais l'ordre établi, malgré votre situation misérable. Je répète, que sont à côté de vos tares visibles les infirmités morales dont vous n'êtes d'ailleurs pas à l'abri. En pensant à vous, je rends grâce à Dieu de mes yeux qui embrassent chaque jour le ciel et la terre. Si la fatigue morale m'ankylose aujourd'hui, elle désertera demain mon corps. Alors, ma jambe délivrée me portera lentement, et à nouveau j'aurai autour de moi l'iode et le bleu de la mer. Seront bien l'étoile et le nuage blanc. Le souffle du vent rafraîchira encore mon front. Je m'étendrai, je me retournerai, je vibrerai. Ô santé, habite-moi. Ô santé, mes efforts ne me détournent pas longtemps de ma déception. Je pense au nourrisson orphelin à peine né. Je pense à l'aveugle qui ne verra jamais le sourire de son enfant. Je pense au calvaire du manchot. Je pense... Mais mon découragement persiste. Mais ma rancœur demeure. Mais déferlent en moi les vagues d'une immense tristesse. Folie ou volerie, manque de cœur ou amour irrésistible, quel bouleversement intérieur a égaré la conduite de Modou pour épouser Bintou. Et dire que j'ai aimé passionnément cet homme. Dire que je lui ai consacré 30 ans de ma vie. Dire que j'ai porté 12 fois son enfant. L'adjonction d'une rivale à ma vie ne lui a pas suffi. En aimant une autre, il a brûlé son passé, moralement et matériellement. Il a osé pareil reniement. Et pourtant, que n'a-t-il fait pour que je devienne sa femme? J'ai célébré hier, comme il se doit, le 40e jour de la mort de Modou. Je lui ai pardonné. Que Dieu exauce les prières que je formule quotidiennement pour lui. J'ai célébré le 40e jour dans le recueillement. Des initiés ont lu le Coran. Leurs voix ferventes sont montées vers le ciel. Il faut que Dieu t'accueille parmi ses élus, Modou Fall. Après les actes de piété, Tamsir est venu s'asseoir dans ma chambre dans le fauteuil bleu où tu te plaisais. En penchant sa tête dehors, il a fait signe à Maodo. Il a aussi fait signe à l'imam de la mosquée de son quartier. L'imam et Maodo l'ont rejoint.